Siema, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ar cynnal saff gan iach. Diolch yn fawr am eich ymuno mi yn y fideo hwn. Fan yma, dwi'n eisiau i gyflwyno gar chwarae newydd gyda'r enw Unfed Odl, hannerodli, gloi, wrth, ddieithr a'r ddeg. Felly mae'r hyn yn ychydig yn debyg i'r gar chwarae olaf, sef ydyn eisiau i dod o hyd o geiriau sydd yn yr un fodd gysylltiedig gyda'r gilydd, neu nid yn gysylltiedig o gwbl, ond nawr mae angen i ni i dod hyd o'r geiriau sydd yn odli ac yn hannerodli gyda'i gilydd hefyd, ac i gadw yr holl chwarae yn diddorol ac yn hwylus. Dwi'n wedi byrhau yr rhif neu nifer o geiriau ar gyfer y chwarae i 1 ar 10. Felly rydyn ni'n gallu gorffen un chwaraeaid yn gyflym, ac ar ôl hyn mae gyda ni digon o egni a ddiddordeb i gychwyn chwarae arall. Wel, sut wedyn i chwarae yr gar chwarae yma? Wel, cyfle mi i rhoi arddangosiad. Felly, ar gyfer y cyntaf gar, fe all hyn i fod yn unrhyw beth yn habdam. Enghraifft, dwi'n gallu dweud y gyntaf gar yw cwmwl. Wedyn dwi'n gallu dweud ar gyfer yr ail gair, yr ail ar sydd yn llawn odli gyda'r chwmwl yw bwl. Wedyn ar gyfer y trydydd gar, dwi'n gallu dweud yr trydydd gar sydd yn hannerodli gyda bwl yw gwyl. Wedyn ar gyfer y pedwerydd gar, dwi'n gallu dweud y pedwerydd gar sydd yn gloi ystyr gyda'r gwyl yw dathliad neu dathliadau. Ac wedyn ar gyfer y pumed gar, dwi'n gallu dweud mae'r pumed gar sydd yn wrth ystyr gyda'r dathliadau yw pridd feddyliau. Wedyn ar gyfer y chweched gar, dwi'n gallu dweud y gar sydd yn ddieithr ystyr gyda pridd feddyliau yw pwll nofio. Ac wedyn ar gyfer y saethfed gar, dwi'n gallu dweud y gar sydd yn llawn odli gyda pwll nofio yw cofio. Ac wedyn ar gyfer y wythfed gar, dwi'n gallu dweud y gar sydd yn hannerodli gyda'r cofio yw ffafriol. Wedyn ar gyfer y nawfed gar, dwi'n gallu dweud y gar sydd yn gloi ystyr gyda'r ffafriol yw hapusaf. Ac wedyn ar gyfer y 10fed gar, dwi'n gallu dweud y gar sydd yn wrth ystyr gyda'r hapusaf yw tarhaeth.
ac yn olaf ar gyfer yr unfed gair a ddeg. Rydyn ni'n gallu dweud y gair sydd yn ddieithr, ystyr. Gyda sarhaus yw is-adeiladaeth. Felly mae'r chwaraeaid hwn yn weddol fyr i alluogi y chwaraewr i chwarae hwn tro ar ôl tro trwy'r holl dydd, oherwydd mae ddim mor syml i chwarae, ac hefyd am mor gyfleus pan ydyn ni'n aros yn y dagfa neu yn colli'r llestri neu yn ymgeisio i gysgu ac ati. A dyna ni ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei dafgymdo'n defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.